Watch out, watch out, watch out. Bumboclaat now. Watch out, watch out, watch out, watch out. Oh, no, yuh know, people. Anything can do right about now. Bumboclaat. Bumbo. So guess what? Light, yeah, we go light. People, yuh waan know seh, left out a door yah now, guys. People, imagine, a dis yuh get when yuh cook late, yuh know, 'cause look yah, di gas done pon wi. So therefore, wi haffi turn outside inna cooking shop and so, right so, right so, people. Seh Abby have a good man, yeah, yuh can light coal fire and anything deh. Talk truth, Abby. Abby, talk truth. Anyways, people, so. 'Cause some youth can't do dem thing, yuh know. Nuff bwoy can't do it. Man, I forgot to catch wood fire. Good thing mi granny and mother grow mi good. Yeah. No joke. So, guys, moral of the story is don't wait for night for cook. Because yuh see, if wi did cook earlier, wi woulda notice seh, alright then, gas a done, wi can call di gas people dem. But yuh know, through good gyal and dirty kept wait until night, a dis wi haffi go through. Alright. But wi nuh mind because guess what? Yuh know seh di coal, where yuh going? Look some stick. Yuh go look some stick. Yeah, people, so wi deh out inna di wild. Anything can do right about now, yuh know, people. Anything can do right about now. Bumboclaat. Bumbo. Look how mi nearly bust up. I think Abby, yuh see yuhself, though. No, yuh know seh a duppy fling dat. Aye, yeah. Talk truth. I rebuke you in the name of Jesus. Go back to the pit of hell where you come from. Suppose yuh hear so much bawl out. I run di face, see? So people, wi a cook some chicken back and a stew chicken back. Yes, stew chicken. And white rice. So it's the rice pot, 'cause yuh know rice haffi continue cook unless it a spoil. Yeah. Put on dat first. Yuh know, a plastic bag. Yeah, get dat from Goody. Yeah, man. People know seh when yuh work pon a likkle coal stove and so di coal, but di food get a taste deh. Get a nice buzz though. Something about it different from, yuh know, di some a dem. 'Cause so wi nuh mind, wi nuh mind. So what time when events a keep, a so cook. Yeah, I say hurry up still, 'cause I don't want di food stay too long under di pan fire. Yeah. And di worst thing, people, Yeah. Abby, she fool, no, guys. Talk about how mi turn on di stove. Mi a seh, who mess up di pot for? 'Cause I hear dat. 'Cause mi see di stove turn up. Mi a seh, wait, idiot can't turn on di stove for. Look pon my stove now, 'cause mi a cook di rice first, yuh know. My stove get extra low. Yeah. So mi start watching now, she now gonna put on di high stove back and but mi pass her one lighter. She fool. People, so wi haffi stay inna di yard, yuh know. So wi haffi stay inna di yard. Mi can't really show much 'cause mi inna one likkle piece a dirty batty rider, so. Huh? Yeah, dirty batty rider. Dirty batty rider. Dirty batty. Dirty batty rider. That is so, that is so. Dirty, which one? Yeah, people, so wi just decide seh, yuh know, wi a go just vlog dis fi show unu. Yeah, dat's unu nuh mek di same mistake. Cook early. Dat's unu nuh haffi go through weh wi a go through. Even though wi nuh mind, yuh know, 'cause wi a thugs, yuh know. And yuh know, seh good gyal and so a soldier inna di streets and so, yuh know. So, yeah. Yeah, wi deh so, wi out yah so. Yeah. People. And when a curfew, curfew nuh start yet? Comment down below. I don't think so. I think about time. 10 o'clock tonight, man. If I'm not wrong. 10 o'clock, mi ras. 8 o'clock? 8 o'clock, look at you. Because mi nuh know. And a 8 o'clock? Mi nuh know, mi ask dem. Guys, but even remember when a curfew again. And when a curfew again. But yeah, wi out yah so, so wi nuh really haffi fret much. Comment down below, guys, if unu can cook pon coal fire. Shut up yuh bloodclaat mouth, likkle dog. Watch him. 'Cause mi nuh know weh him a try achieve. What yuh trying to achieve, Seven? Freedom. What is wrong with you? What? What is wrong with you? What yuh seh? Watch out, watch out. Where yuh going? Where yuh going? Go pee pee. Talk to, look how far Seven haffi come fi so-called pee. Go, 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 go. Go pee pee. Okay, him a pee pee. Talk truth. No trick Seven try trick wi. Eh? If mi never walk a Seven, Seven gone wid a mango already. Watch out when I struggle. Go inna di house. Kepper, why yuh put on pot a while ago? Watch out, people, so wi inna di woods, yuh know. Yeah, some serious nightlife dis, yuh know, people. Watch out. Watch out. How yuh feeling, Capo? Feel like all dem man deh. What kind of man? Hey! Careful there. Mek mi end di vlog, yeah. edit out. I must tek off yuh head and boil it. So mi show unu wah really a gwaan, yuh know, so. Yellow rice? I mean, inna three bag, Capo, yuh need to really stir it. Stir, man, but yeah. Yeah. A so wi haffi do it, yuh know. A so wi haffi do it. Yeah, dem life weh wi a live. Yeah. Only if some people coulda seen wi now. Right deh so she. Yeah, guys, so a mi did a try and cook di, yuh know, di likkle something deh. Watch ya. Down to di fire smell good. No, sir, something about this. I too busy from morning still. Capo busy doing what? Abi, mi deh pon di road, yuh know. Wah yuh deh a do? Bumboclaat. No, Capo, I forgot in. Things about me. No, people, mi cyaan tek dem life again. Good gyal time, good gyal never meant fi this. Look how good gyal get sexy. Sexy body nuh deserve dem life yah. No, sir. Mi all waan fart. Watch yuh farting. Yeah, people, di smoke soon gone. Actually, yuh know, yuh put some bram bram in di same way. Some what? Bram bram, man. What name, sir? Bram bram, yuh know bram bram. What name, sir? When yuh catch a fire, likkle bram bram dem. Mi nuh know wah yuh a talk bout. Likkle sticks, man. Yuh know bram bram. Yeah, guys, so out here doing it. Come from, yo. What? Di bram bram dem a out, so yuh see less smoke over here so. Yeah. So di coal a burn smooth now and clean. Yuh look fi mi, people. Yeah. But that way dem see mi face good. 'Cause yuh nuh know fi video people. Nuh teach yuh nothing. Come here so. No. So guys, when yuh cook pon coal fire, there's not much smoke. So once di wood dem burn out, wipe on di wood. Once di bram bram dem burn out, hey, yuh go on to mi have things, yuh know. End di vlog early here. Yeah, gyal. So once di bram bram dem, we can talk? Yeah, gyal. Ah, alright, people know mi a talk about it. It done this so. Yeah, gyal. Because Abi a go and seh she waan fight up mi thing. Yeah. So right now di pot yah, bare smoke. Yuh know why? Bram bram dem a di same way. Yeah, bram bram are likkle fine sticks, right? Di likkle twig dem and stick and, yeah, bram bram. Yeah, alright. Mek it a light fire fast. So guys, yeah, bram bram, weh Capo seh, I don't Dry sticks, yuh know? Dry sticks and catch a fire fast, so. Yeah. Yeah, gyal. Wah yuh put inna di pot so far? What I put in the pot? So far, yeah. So far, so far, I'ma put the chicken dem and the water, the chicken dem. Chicken. Dem. Chicken. Dem. Oh. Yeah. Yuh want a chicken this to eat? Oh, chicken back. Okay. Yeah, the chicken back dem. Yeah, right, let's see. Yeah, fine likkle girl. Yeah, gyal. I be the people chicken back tonight, yuh know. Hey, if I blaze it to the Blaze up the fire, we blaze it till the morning. Ah, on a nice and so coal back look. Capo, mi a hear something, no, sir, something nuh right. Something nuh right. Somebody a come in, somebody come in. Somebody a go by some. What the fuck on there so? Capo, something nuh right, yuh know. Some dangerous act a gwaan so. Something nuh right, boy. Are we fool? Yuh know, yeah, when the dog dem a come. Yeah, guys. So that's how we do it, and that's how we have to do it. Same, so we do it. Yeah. Right so, look at you. Right so. Right so, she. People, imagine the dirty people dem man gone left mi out here, yuh know. I know seh good gyal a coward. The dirty boy know seh good gyal a coward and look here. Left, left. Him left mi out here, right so. Right so, right so, people. Him left mi out here right so. Eh? What good gyal gonna do now? What good gyal gonna do? No, girl. Watch ya. Watch your left. Boop. Anything can happen right about now. Watch ya. Freeze. No, I see what something. I see, oh, see dirty boy, right so. Alright, guys, so now Capo is on camera. Who's that girl behind me? Mal people. That is Abby, if yuh don't know her. Yeah, so right now, we just have a pot ready fi really start, yuh know. Fi her pot soon start boil. My pot already a boil and things. See the back away. Yeah, we don't have a good lighting now, so we can't too go for it, mi seh. We still good, I seh, yeah. Guys, we had to do a little switch a while ago because we find out seh the rice pot we did over here so a burn better than the one we did over here so. Yeah, the rice a go burn up. I don't want that right now. Yeah. No, sir, Capo, yuh look chang. Man, I don't talk goods, yuh chang. Mi chang? Your body a gwaan, your likkle workout a gwaan fi yuh. Thank you for the compliment. Yeah, people, man, right through. Yuh never know shit. That yuh not going to house for the likkle, the seasoning. The father come with me. You know, so that I can see. Alright, guys, so we go in the house. Come lock up the whole light, yuh know. Because yuh know we have to try conserve, so. Is that a word? Yeah, man, yuh conserve energy, yuh know. Yeah, that is so right there, so she. Yeah. So go in the house with the seasoning. Yeah, mi a follow yuh. Oh. Go and look yuh. Yeah, watch, look yuh now. Memba, yuh know, Capo, yuh a go inna garrison, yuh know, so yuh haffi get time, yuh know, look yuh, yuh haffi look out yuh eyes, yuh know, look yuh. Capo, go on. Watch yuh now. Yeah, guys, we haffi look everywhere. Weh yuh see, look yuh, weh yuh see? Who yuh a tell fi do that? Mi? Can't mi a tell mi nah go first. That fucking idiot. What the fuck? That is the answer. What happened, eh? So, Gabo, what yuh took up? So, what yuh catch up from mi send for? We not walking. What yuh catch up from mi send for? And the spoon and fork. No fork, we not walking there. Yeah, but anyway, I forgot for the ketchup. Yeah, show dem wah gwaan, man. Yeah, man, right deh so she. It a bun up inna wi, but. It a bun up 'cause it deh pon the high one. Yeah, guys, it deh pon this, so we have to switch. Look here. Alright, guys, so Capo a go add the seasoning now. Abi, pot a gwaan, man. It a gwaan. It's not gwaaning, it's wenting. Whatever that's supposed to mean. Humanity. Music. Right deh so she. Yuh put pepper in there? Pepper? Yeah. Mi didn't even remember what pepper, but mi put some of the pepper weh come inna yuh bottle. Yuh a go inna garden and pick up pepper bring come? Yeah. Oh, baby, boy. Yeah, that's just how we, you know, we call our way there. We are gardeners. Resourceful, you know? We are some of the plant farmers. Eat, you know? What yuh call that, some of the Capo? Yeah, guys, so over here, so, you know, yuh see, gang a do dem likkle farming production. None can't really see it. But Capo, no pepper nuh deh pon the tree. Yeah, man. No, man, I eat that. Yeah, but walk over here, so no pepper nuh deh pon the tree. Abi, man. Show mi pepper pon the tree, yeah. You never look good. Show mi pepper pon the tree, yeah. Pepper deh, man. See one here? Asleep here, so. Ah, one here. What? Wake up. Wake up. We have been happy that how long about your picking. Alright, guys, I forget the pepper, but Capo still have to go inside. Why? For the ketchup. Anyway, you had one job. Why you need them from now? 'Cause I make a third trip, you know. Ketchup, likkle sugar, and spoon. Spoon? Yeah, ketchup, likkle sugar. So, guys, we back at it again. We back at it again, though. Watch it, watch it, watch it, watch it, watch it, watch it, watch it. Ow! Hey, boy, boy. That just can't get any more of that. Come on, boss, where you come on? Hey, boy. Yeah, what, man? What you? Say enough, I forget up. I'm being attacked, I'm being mauled by your dog. Then back off. Seven. Back off, man. Ugh. Oh, no, get my go for the ketchup. Back at it again, too. Back at it again. Alright. I'm looking so first before mi turn my head back. Right as she. But, Kevo, bumboclaat. Kevo. Muscle up, mama see. Look in that camera, muscle up. What? Who tell yuh fi come near? Yuh look like one up here a while ago. Eh? It's like walking the dog up. Salt, sugar and ketchup and spoon. We have spoon? Yo, yo, come back here so, come back here so. Go like that. People, that boy nuh like lock back things when him open. The pan really like to lock back things. Where the sugar deh? Run so. Run so, people. Alright, so we are going to the deeper, guys. So. Gotcha! Idiot, you see it? What? Yeah, guys. Oh, out yah so now. Hey, people, out yah so now, be a mango drop off of the tree. Look pon mango. No, but just a show now the mango dem weh drop off of the tree. One man, I'm afraid fi gone deh, but mi nuh want a mango drop inna mi head. But look here. Wanna see? What yuh seh a while ago? What the fuck? It's like, yeah, but you go out there and make your rice stuff. No, we are actual. I forgot where. You want to see another bag now? The bag in the house? Yeah. Yeah, we go back in the house. Yuh make the rice stuff, so therefore, I forgot put over, yuh call that scandal bag. Yeah, man, make it steam better. Yeah, make it steam better. Well, my likkle pot a gwaan so now, I just add likkle, what yuh call it? Why yuh do that? Steam, pot a steaming game, man. You know what I'm doing, man? Yeah. It's a bubble. A cooking yuh call this, man. It's a gwaan good, abi. Wait, what yuh seh? What yuh seh a while ago? No, it smell good, you know. Yeah, I know. You have to create fireworks and other something. Bumboclaat. Gunshot a fire and shot. Stay far. Mi nuh want di fire too high, right? Yeah. Scatter di coal so it have a less concentration. Yeah. Yeah. So that's what you did. Yeah, you So why yuh touch with this now? Don't mess with this. Yeah, this good, man. Not trouble that. Yeah. Lesson of the day again. What you should not do? Or Do not be a Abby. When gas done, look pon di fire, know seh gas done. Don't talk about, let's try the next one. Yeah. The moral of the story is, guys, What? Try and cook early, 'cause yuh see if we did cook early, we woulda notice seh, alright then, di gas a done, so therefore we need fi call di gas people. But di gas bounce fi done long time, yuh know. Long time gas a go on, mi nah lie still. So. Long time, but we never remember how long it buy. Yeah, a good while now, man, from last year. Yuh run lef everything yah so, yeah. So people, good, mi think seh mi nah run in, mi a run in lef di whole a who yuh talk to? Anybody weh try mek nice fi find mi. Yeah, mi must seh mi faster than yuh, yeah? So mek sure yuh can get to di crib before mi. Guys, my rice done now. Up one bag a nice. See it deh? Well, Shelly, watch out. Stop posting. Hey. Yuh didn't even put mi. Watch out, yuh bad man. Yuh look boy, yuh. Don't seh dat, mi know. A go fi yuh pot. It a gwaan. Dat door, dat's it. This yah so. Sorry, sorry. Sugar. So now, now out di fire now, guys. See it yah? Nothing like coal stove, people. Mi a tell yuh, man, a best thing, yuh know. Watch it. Red. Blaze up di fire. Can't talk to local people. Dem yah a sleep, man. Nobody come talk about Abby and Capo disturbing dem, yuh know what mi a seh? See, Abby. Yuh get mi? So right now, mi a lock off now. Mi a lock off, not lock off, mi a go out. Yuh a go lock off, man. Out di fire. Abby now, she a struggle by herself with fire pot. Wah gwaan? Mek mi taste it. Come. Come look. Yuh think I, move fire, so go out di fire. Cool it fi mi, I'm come on. It is. Aight, man. Aight, wah? People, pepper yah come from Abby and Capo yard. Right. We go a garden and pick dat, yuh hear? Eh? Never buy it a town. Eh, never buy it a town. We call us farmers. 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 Yeah, man. Yuh see, Gam Production. People, memba when time unu touch pepper, mek sure unu wash unu hand same time. Because wah did reach mi di last time, pepper and boop inna mi eye. Burn, burn. I got burnt right in the eye. So, yeah, man. Mi nuh know if mi waan really. What if I go cook and cold tomorrow? We nuh know. We a cook, we a call di people, di gas people dem. Early. Of course. But we a come early. Come man, dat a too much water. Bumboclaat. Out deh. Anybody inna yam, no? Don't worry yuhself, people. By the time ready again, dem coal can get reused and then dry, yuh know? Yeah. Yeah. Whoa! But it nuh out yet. More still in deh. More in deh? Why yuh put yuh face on mi fi idiot? Watch out, watch yuh idiot, watch yuh idiot. Yuh know sense already. Thank God fi, thank yuh fi saving me a while ago, yeah? Ah, chill. But dear, yuh fi put yuh hand under di running water. Mi dear fi come kiss mi ass. Come kiss mi ass. This much burn up mi get already? We have burn up more. I wish I did you. Yuh know seh people, when this out, I say, "Abby, let me do, let me do it." And I shall go say, no. People, let me see. I eat this man fi dat pot, yeah. No, yuh sure dat? Mi go give man no half cook food, yuh know? Yeah, boy, this been cook from a fry it up. Oh. Yuh nuh know seh mi fry it up. When yuh fry it up, it cook. Yuh talk like one old time people so. Yeah, man, yuh know, so that's all di thing I have to say. Yeah? Aight, man, delicioso. All right. So, stew chicken back, guys. Tell her stew chicken back and white rice. So dat we a go mash up tonight, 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 tonight. Yeah, people, so when time we share and go in, we a go show yuh di end results of di coal fire. What? And they say, oh, all right, talk, talk. No, what is it? Mi follow up on Instagram. Never that, yuh know, but, yuh know. Awa. So, kill him. Awa. Awa. No, mi a tell yuh seh if yuh nah go video when yuh, because mi know yuh gonna want out it, but yuh go video same way. Oh, I said I left mi then. I like that now. It's like that now. Mi can fly, yuh know. Mi a tell yuh, yeah? Nobody can catch mi so easy. Subscribe. Run go over to Abby and Capo JA. Run go over to Abby, son. This is a good girl, I say. Bye, youth. But di people dem seh, eh, eh. Dem nah see mi. I go over to Capo Steve. Yeah. So, soon, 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 guys. All right, guys. So di moment we a wait for how long? Di moment good gyal a wait pon. Di food ready and good gyal ready fi punch. At your time. What is the, what is Come in front of it. Come here, sir, because when you do so, when you do so, it have an effect, I tell you. My youth. Move di pot now. You know, move di pot. Di pot good, man. All the time out. It good? Yeah. Hold on, mi waan mek sure camera catch yuh good, yuh know, 'cause this a big moment fi yuh, yuh know. Our first time a do this, guys. Our first time, guys, a trembling. Go near right now. Tremble. Fucking idiot. Kids, do not stand in smoke. It's not healthy. That was more like steam still, but I get the gist. Abby that now. She feel like she achieve a great achievement. What we badge deh? Stop yah now. Stop yah now. Yeah, people, so a so it haffi go, yuh know. In life, yuh haffi mek sure seh yuh haffi have an alternative. 'Cause di gas done deh, but guess what? When yuh have a likkle alternative fi go fi di stove, what yuh call it, go fi di coal stove, yeah? Hang on. Di gravy coulda boil down a likkle bit more, but nothing nuh wrong, nothing nuh wrong. Cook just like di stove. But that's a food cook though. Alternative inna life. Yeah. So yeah, we a go share. Watch out, watch out, watch out. Watch food spread out. See it yah, people, mi nuh know if dem can really tek in and seh di food good, but I eat this, my plate. Can't put plate over here, so right there, so right there, so she, right there, so she. Guys, I eat this. I eat this. Get with. Oh, come see. No, no, no. Yeah, mi a come. It about weird. So yeah, guys. I mean, we can't say. Yeah, guys, so the food done now. It look really good and it smell really good too. Yeah. I want to can experience the scent. I'm gonna tell you guys, it lit. Yeah. Anyway, people, Abby, she a while ago. That's it. Abby, you fuck me up, you know. Let me get up, I say. Remember, anyway, people hungry now, we a go eat the food and watch a show and then find something else to do. So I hope you guys enjoy this. Yeah. Oh, what I gonna say is that this was just a late one minute, what you call it, last minute thing. Last minute thing. Yeah. But Abby, I have to tell Abby guys, I have to show them the experience weh I got you. Just say, I vloggers, you know, I have to show them, say, yo. Show them the gas struggle. Black off. Yeah. So I have to go out the door, yeah, cook on coal stove. Right, yeah, true. Same way. Yeah, so now we go dive deep, we can now indulge in the food then. No. Dive in. Hello. Not in my cabinet. No, no come put that dive in there. Don't come mix up my food with the type of diving you have to do. Yeah, guys, I eat this and I could get up. I could get up. My shit, my shit don't take on. Remember the time, remember the time, remember the time. What out there? Yeah. What out? Out there.